Trend kwingwa kwawe, ariwa ni ambitions ciawe cia ungavana mwakene wa 2027. Nabo baa bakidefend Omwenga, bariuga kabauritie uria bomba ukinyira president through we, kwatuika batikumba ukinyira president, mwanka bakinya utumira mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine bakinyira president. Nu wi genuine kiri antu baa? Is it Mutunga kana ni abunge baa bangi bamwingite kiri caucus ari chair? One thing ni bwega mbere ma kiri nafasi ii, weru bumba gutwa kenda twaraniria Mumiru. Ambuge uju nkiambiria, i lazima twambirie kumenya, politics tucitumire as a tool igutransform our society kenda tumba umitethia. But ugategera history yetu ya siasa itucitumaira just for our own benefit, lakini ti ku address challenges iria i cio tu affect. Issue iria ukwariria thaa ii ntiumba kumenya who is right. Na uma bwa mantu jau, tiga uria tukuanalyze twi ome, utiumba umenya nuriku wina uma ndene yao. But uti gintu nakio ki happen in politics without, uga i just ki happen by coincidence. Everything gi planawa. Na ugategera mantu jaja jarahappenire after parliamentary group ba commit. Mbuga bari harakatine iria nio bombire kwona ara no twite i mutongeria uju. But the question tubatiri kwithirwa twiciuragia, yes, Mutunga is there as a chair. But twina inya official person jae cabinet secretary, na cabinet secretary ino agriculture. Mutunga i chairman wa agriculture. In all nyamu processes cionthe, utiu bomba kwithirwa uti nao bakulink. Nontu either kinya kiri oversight kana any concern kuma parliament keja kiri executive, ibo bairi bomba kugita atia? How come, with all honesty, antu bau batariria kwona president? That one question. Question number two, antu baa ibombite heshimiwa gutirimana severally outside, tiga nandi iria ugu seek official kiri meetings mwanya. Kuma riu, Mheshimiwa Mbijiwe akugira ria maromba, ibetite forum ja either Itharaka na Inyembu, tukona bagiapia. Utirio kweri bomba kuromba appointment yomba kuba successful? This is another question. Kwou uni nkiona in my own analysis, either number one, kwina discomfort irario ya Mutunga, either from the higher offices, na ba mbuga baremwa i kwonana, that's number one. Number two, either the waziri and chairman, kwina inya bo mbuga batari na good terms. Or number three, ethirwa nandi out of their own inner circle, ba members bongwa bena other political issues tutikumba kwerwa. So, ukaanalyze into bibi bionthe is not about the issue ya a voice ya antu ba Meru. Na ndiuga with certainty niki? Ugategera even, remember the remarks cia muthia cia mheshimiwa akiaria, Mheshimiwa North Imenti arauga, inya ugwe, uremwa kugita buria twakwinga. Twakwinga, yeah. Lakini utikwirwa, mea bethurana, what were the reason, eh? Mbere ma mbuga caucus ine kureta the parliament MPs or parliamentarian ba Meru beza amwe to negotiate for something. Number one, uti nao mbere batwira bagucemania as MPs betite ku negotiate. Number two, kwi into bibingi bihapenite within Meru. Number one, itwonete Meru, waziri, na ti waziri o Meru, waziri o Kenya. Mbuga, egitaurirwa i majukumu jamwe kiri ministry iria. Uraigua inya tukiaria twi raise any voice, tukiuga maybe into binya biitaurwa ibio tu concern maybe as a community, nontu economy yetu majorly is supported by agriculture. Utweo oraisie inya voice. Na uria twaigitue i chairman ou akiraise akiuga tutiutegerwa i uria kubatiri. Na iu mbuga i one of the reason mpomba ku analyze, nkauga maybe icio itumite i inya wengwa omba kupunguzwa makali. Lakini ugategera babangi, inya mantu jethuka, utiumba i ku raise era thirikari with certainty. Yes, Number one, twi support thirikari. But kwina areas tukwenda tumba kwariria. Niki nkuuga uu? Ugategera ri Raila baraandamana, bara baingi members ba MPs bararagia i, bekashifiwaga i Raila, na inya twi turauga i, maandamano jatikugita atia, but bata question in as much as tuku condemn maybe mantu ja Raila, how well are you organizing? Nontu Raila Nyanza, inya igita ria Uhuru tu nkithiriria nku brain back, riria handshake yejire, there were more than 15 project cia amount more than maybe 50 billion ciombire gwita i in the Nyanza region. But twari ndene Jubilee, what did we get? Twenderere kwaria i, na twi thirikarine, but finally, inya president atomba gukinya i Meru to address any challenge. The same is what is happening. Tukaremwa ku collectively kureta voice yetu amwe, both the party MPs na inya the governor and senator, still jara maingi tuka neglected na twi within the government. Kwa hiyo nkuuga, for now, tubatiri gutiga the political ambition for now, ikenda tu settle the community agenda. Nontu thaira ukwethwa chairman, ti kwethwa chairman aki umba utetera maybe your own constituency. I believe ikuraya asi bangi to have a connecting maybe project, irethirwa i dam, irethirwa i maybe project ya njira, irethirwa, nontu tukarega utegera iu Mutembei. One, I can tell you mbecha cia county iria twona shareable iting'ana. Nontu project imwe national government no je 50 billion. 50 billion i miaka ina e mbecha iria ikwija i, na 70 irita kimbio kiri recurrent. Kou abunge baba ibo bo play the key role ikwona agenda e Meru County ikubua. Fair enough. Now, Mheshimiwa BJ, kia kiri we, Mutunga naraugire kuri antu baukumira project ciawe cia Tigania West. Na namely, i barabara ya Kagaene Miomponi iria itura na kuchene for a very long time. Barabara ii ki thirikari ithira ni ukumire siasa kwatuika ita completed. Na kuringana na Kanyunyi Muntu, kuririkana kinya dual carriage ya Meru, iyakete mathabuni ya thirikari thaa ii. Na ukea kwithira barabara untu yeu thaa ii ikaukuma siasa. Do you believe kinya barabara iu kiri wathani bwa Mutunga, barabara iu yukone Tigania East na Tigania West, completion iu ikathithika? Ari, itithithika. Nontu ri, ou tukuuga unity of purpose. Nontu guti antu bagugwatanira bakumba kwaria rwari rumwe. Nontu aria nandi kukwonekana Doctor Mutunga bakiringanira kelele na Mheshimiwa Mpuru. So, kithirikari, gekarumwa kira twitege nontu ri, after all, bari bakurwa. Batina, guti sauti bakwenda kurita. Number two, kiria gitumaga raisi kana thirikari ija kuthithia mantu fulani kiri wananchi, ithaira always ina interest. Politics is about interest. So, ukeja kwithira i sauti ikwa raised, antu bagitetaga na bakiunita, inya bau bongwa MP, bau babaire aki, bagitetagira njira iu, kethithua. Lakini watu withite, itithithika. Number two, numbire mantu a dual carriage. Ni mbi igatuma ithithika na already batwi twi complacent, tina problem. Utikio tugwitia. The most likely thing, ikwithira inya itithithika. Akui a Tharaka Nithi ri, Kibuka Dam, i ndamu, you know, ndamu iria iri kugwetwa, i ndamu inene sana, sana, sana. O wa Tharaka Nithi. So, ija kwonania ndamu iria irikia, na toka tugumipinga, kumisupport muno, yumba kuthithua. Ntuku inkai then, miaka imikai, twambire batu kuromba irio kuma Tharaka Nithi. Twimire wa Meru. Nontu ningi twarwa the 5 years, maybe the next 2 years, siasa ciambiria kairi, then utiko tumba kuona. So according to me, njira ino ireme kuthithika nontu bwa andu ayu. Mheshimiwa akugweta kidogo, ancoke tu kidogo kiria mantu ja agriculture. Agriculture yonthe ya Kenya i Meru iri. Yonthe. Nontu minister wa agriculture kuma Meru. Chairman wa committee ya agriculture in the parliament i kuma Meru. It's unfortunate kwithira kwi PS wa water i kuma Meru. It's unfortunate kwithira kwi imwe ciaritirwe kuma ki Minister of Agriculture, ciaritwa kuma ki Minister wa Agriculture cieta kiri Vice President for whatever reason ciaritwa. But then still chairman uju ari oversight na cionthe, inya ingwite kinya iru ki Vice President nau. Tiga uria i changamoto kidogo, Uki oversight munene oku, the deputy president. Nya kethira inya ntikumenya imbi o wengwa yatumite MPs barwana aria, untu bwa kwithira mbuga ya Doctor Mutunga inya arisire, tutiutegwa bwega, nkwona inya ugomba kwithira gachangiite sana. So, ka kuringwa? Omba kwithira iringagwa. Lakini inya bo ibatige theatrics bwana. Ni atia tumba gwita kwanda mpempe Zambia? Bui bungi bwithe ndigaritie, ni nontu ri, it was easier, i rahisi nkuruki kuthithia dam Meru, kuthithia dam Buuri, kuthithia maybe dam Tigania, or somewhere, dams ii, antu bekirwa ruuji bakaibanga na kuanda into biao. Surely, kwatwika tugeeta kwewa munda Zambia, either gukombora kana kurumua munda, twanda mpempe na aria, ndaciurauragia atiri, mpempe ici around 6 months, kwina kuanda. Igita riria kuanda, tukethira tukumobilize farmers na aja, twabaikia beta baanda, beja betere, twete tukaugire kana no antu barana bakaugira. Then gukinya giguketha. So, untu bura nabu, ketha i government plan, ndiona jakeri misplaced. Na no wonder, thirikari ya Zambia niraugire yo ti mpempe inacio cia kumba kuumara, itiumba kurima ciumba inya kuumara. So, ukarigara nandi ri, policy iji ri, igetari sawasawa in the Ministry of Agriculture, kana kayaugirwa aki? Wow. Now, Mheshimiwa Murega, mbere twita break, itigi kia caucus igikwonekana igikurwirwa muno. Kagomba kwithira kwina tu benefit fulani tukwia kiri antu ba personal, na at the personal expense ya antu ba, ikio cost Meru bunene miaka 5 ikeya. You see, yes, nontu ugategera kina some historical background yumbite ku propel bamwe to certain seat. Ukorirua former governor na ari chairman o caucus ii, I think, Kiraitu Murungi at some time. Na ifanere ya senator na governor. The same, Kathuri Murungi na ari nyawe, I think, chair o caucus ii na senator. Mithika Linturi uria wi cabinet secretary na naromba governor, na ari chair a senator, na nukwona was almost to governor. So in one way, maybe it's a platform ikwa an opportunity chairman thaa iria agwita ku negotiate nontu akauga nchumigi chairman. Na to be honest, utiri agete inya wakiariria issues cia the entire county aremwa kugweta gantu kawe karia akomba gu push. So, utiumba ku ignore the role ya kwithirwa wi chairman o parliamentary caucus kuri ku address issues ciaku as a person, as a member of parliament, na at the same time kwithirwa no wite ukariria at large. Nontu kiria politician arijaira mono, gintu gitawa at least kugwetanirua muradi fulani, no ugitite, no umbite kurobi. Na ikinya thaa ii ukona both we na inya Mheshimiwa Mpuru bena ga conflict, no uu umbite kurobi njira fulani ikinyanira i. Uti kingi nontu ti mbecha cia ng'ina kana ithe kana ciaku umba gwita gisiasa. It's about advantage iria ugutake kwithirwa igo voice of reason kiri muradi juria jumbite kwija i in your constituency kana your county jugwetaniritue, iugo ugitire atia? But let me tell you, challenge iria twithiritwe twinio, mono mono, tutiutegera mea tukauga yes, one, nukwenda inya kugwetanirua yo. But the larger benefit ni antu betu bo benefit. Whoever brought it, ta ibatiri kumata thaa iria bugwita i ku bargain for any project to the national government. Thaa ii almost 90 or 80% twi thirikarine. So twinthe no cumulatively tuge atiri, twitite i for better Meru. Imbi project iriku igu transform i the economy yetu turi a Meru kana Meru County? Nontu niki kuuga uu? Thaa iji ugategera, Edward, number one, Meru yetu i contribute to Kenya GDP almost twi top six. Almost, in fact, tiga Kisumu, ari inya Kisumu, by the way, ta inya twi au i Nairobi, Kiambu, na mbuga, county ingi ijiri au, then Meru. Ikethirwa itu contribute kiri GDP ya the entire, na mostly percent iria nyingi through agriculture, either miraa na any other agricultural project. Ni atia still tutikwona equal share kiri thaa iria tukugaa rasilimali ya mbio ya nthiguru iji, nontu itu tukureta i, na aria na into biria ibio batiri kwithirwa tukinegotiate, ja uria ukwigua on the side, Kiunjuri na aria na bangi bagitetera, how do they get share yao maybe at those areas. Inya tu Ameru itubatiri ku bring on table nontu itu contribute kiri airi kiri GDP ya nthiguru iji, inya batue itubatiri kwona equal measure. Meeni equitable distribution of resources, ikenda inya tue tumba kwona mugai jumwega, tumba ku propel production tu, twithirwe itu produce more kana gu contribute more to the GDP. Wow. Kwou twina a lot of issues tumba kuria atongeria betu. There is no reason bwambiria i kurwira tu non issues at this point. Wow. Iturwire the big picture, turie ni atia billion at least 10 ikwija Meru, lakini ntikwariria tumaina, tumaina. No, issues. Nkwenda gentlemen, bwatira kidogo twite break, na twichokera, Mheshimiwa BJ wetu, tuketha tuchokera na we. Today, Deputy Speaker wa Senate, Kathuri Murungi, aua akambiria kumurika utongeria bwa Ngavana Kawira Mwangaza kuma June, after June, nontu budget iria utumira thaa ii ni Kiraitu Murungi, na batimenya kuthiatira mantu jau just because twe mubangi o budget ii. Twicoka tukethira tukumurika untu butu, why gap iri o thaa ii, na iu ingi na mwaka uyu still mbeca ino cia thirikari. Why not now? Ka twethira tukiukia break, twite ture marandu ya kibiashara, nyuma ya ndagika inkai tucoke. Nukwenda gukinya kuraja, gukiria ngugi yaku, na kwigwatira uritani bwa mwanya bwa ngugi yaku? Aja Embu College, turi kwa uritani bwa iguru bwa gukugwatania na twanya twa ngugi turia turi o. Kwa miaka 28, ni tumbene ja atongeria iwandene kana industrial leaders kiri ICT, cosmetology, engineering, hospitality, business na accounting. Nkuruki, ni tumbithitie gwikirwa thumbi kwa aritwa 20,000. Embu College ni tukuragia na gukiria ieo mwanya mwanya gukurukira gukenera untuire bwa ndurijo mwanya mwanya. Ciandikithie, uthome na ugwate uritani bwa mwanya kuuma kiri tui. Ujukania bwa Mei ni bwitite na mbere. Embu College, skills to go places. Ugukinya? Ndigukinya. Karibu, koroka. Karibuni chai, ma'am. Aruvin, ukanywa chai? Kinya uni ntinywa, kwi kamucemanio tuma tukangite ngachererwa. Ma'am, kwenywa chai, babera mbwimbi. Karibu, karibu. Ni iria ribiri riu urugite chai nario? Ma'am, iria uni nguraga ndukene. Auga iria ti iria. Iria ti iria, mwari okwa. Iria ni Lisha, turugire o thaa ii. Lisha? O thaa ii. Ntabu, kunda karia ka. Kinya gwe nukwenda? Ni ugo. Ka. Ni tamu. Gachai kau gakuthongi, mpongera kangi. Kuma narua, iria ti iria. Iria ni Lisha. Poshmark Meru College turi mutindo jwa Kangangi, Royal Business Park, ngorobene ya inyanya, mwikano jwa Mega Supermarket, mukana jwa obichi cia NHIF. Poshmark Meru College ni tugukugwata ugeni kiri ujukania bwa mwaka jwa 2023 buria bwitite na mbere. Ni twejanaga courses ja iji: School of Hospitality kana urugi, School of Cosmetology kana mantu ja urembo, School of Business and IT, biashara na mitambo ya kompyuta, School of Fashion and Design kana utumi na miikire, na School of Civil Work, mantu ja waki na ubundi. Ni tujukagia aritwa baria batikinyitie ngiredi cia gutonya university. Ni twejanaga courses cia kompyuta guti marei kiri aritwa ba diploma na gichunchi kia 80, na mathomo jetu ni ja uteana ubundi kana practical. Poshmark Meru College ni tucwagira aritwa betu internship. Turi na nyomba cia kurara na mari jetu ni ja kung'anira mubuko jwaku. Kumenya mantu nkuruki, no uturiungire obisine cietu kana uturingire thimu iji, 0719 244 244 kana 0718 08 381 317. Poshmark Meru College. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Real IPM nandi ibakureterete fertilizer ya Mazao Flourish aja Kirigwa Meru. Mazao Flourish ni biofertilizer ya ruuji injega ya kuguna imera biaku na niongaira maketha na gichunchi kia 30 na gutikwinyangia mbecha ciaku. No utumire fertilizer ya Mazao Flourish kurinda mbeu ciaku ndarika inkai mbere ya uanda na kinya imera binini mbere ya gwita kwanda, mono mono biria biumite kiri nasari. Nkuruki, no utumire Mazao Flourish kugira imera binini riria wabianda, nikenda yumba gutetheria miri, niuntu mono mono itherwa ina inya ya gutetheria miri ya imera biaku kuingia, kenda biumba kuria bwega. Na nandi, no wigurire fertilizer ya Mazao Flourish kiri nduka ya urimi iria iri akui nagwe. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0725 806 086. Igurire Mazao Flourish narua, na ucionere wega. Mazao Flourish, mizizi yenye afya, mapato maradufu. Ntumiri iji ijite Kirigwa kuuma kiri the financial support of the European Union na Slovak Aid gukurukira the Agriculture Finance Initiative Challenge Fund iria irungamiri ni Self Help Africa. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able ku sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Bwana, tugwete na mbere kugwatana na batu kiri mubango uyu jwa Aro e Siasa. Now, Mheshimiwa Julio, kwi kiuria nguga ndio post before twita break, Senator Omeru, i Deputy Speaker wa Senate. Arua atemea kuuria ngavana ciuria thaa ii, nontu budget iria utumira yatirwe ni former governor, Kiraitu Murungi. Now, arua akambiria kumurika uriti ngugi bwa ngavana as from July mwaka yukiri financial year 2023-2024. Now, muntu no akare nthi aciuria, mbeca ici utumika thaa ii, i ngavana uria wikuo utumira. Does it mean thirikari iria ikuo thaa ii itithire iri accountable nontu mbeca ici ciatirwe ni former governor? Ibwega mbere, mantu ona opportunity kuja TV, ni congratulate Mheshimiwa Kathuri Murungi, kwa Deputy Speaker the Senate, mwire pongezi. Yeah. Lakini, au ngutofautiana nawe kidogo. Nontu keja gutuika riuga mbeca itumirikite mwanka June, mwanka June financial year ikithira, icia former ngavana kuu atiumba kuimurika, gakumaanisha waziri Mithika nontu nwe uri Senate eja itage. I nontu nwe minister, na thaa ii minister, riria nari senator. Nandi no umba gwita gutega, gutiumbikana. Number two, kethira atitega, na uria of course atiumba utega nontu i waziri, inu ugatega. Bwana, ndwendera muthikiria report inaumire control of budget, ikwonania mantu ja matumishi ja mbeca. So, inu ukami analyze, inu ukeera antu ba Meru mantu ja report iji, kethira ati senator, kethira senator ageterwa mweri jwa 7 kenda eja kwambiria ngugi ewe igita riu. Akagitene kari, akari wawe ja muntu wa oversight wa Meru, na kenda uba gutu represent ndene Senate. Report, mbuge mantu jari jathatu tu jayo. Yes. Ndona report ikiuga mwanka mwisho jwa December, 31st December, kuronekana mbeca iria ciijite Meru ni 4 billion and 80 million, that is 4.08, that's 4 billion and 80 million. Ikonania kuma kiri mbeca iu, 70 million ni ite ki development. So 4 billion and 10 million yeta ki recurrent, mantu ja gutumira, mantu ja obisi, ja ngari, ja maguta, ja kuria micara. Kou 70 million yeta ki development. Ii no ukoria kiuria kiu nontu gwituika 70 million iji ni 2% ya mbeca iria ciita ki development, iu ingi cionthe ciita ki recurrent. Control budget nontu na present the report ri, ino ukami interrogate. Kethira ti senator, kethira ikambiria July. Number two, ibwega, for example, the governor, the current governor, kwina issue ithirite iri mantu ja mucara, kwithira batikuritwa, budget itigu capture mianka iiri ya mucara. Na gwatuka ndi 2 months. Yeah. Nandi bagerete kumi address. Yeah. Nandi batuka bagite mbeca na kiri use of goods and services, that is mbeca iria igutumirika maobisi na mbi, na mbi, na mbi. But ndateka kiri analysis yayo, kwona kwina kachangamoto, nontu ketha kwi department, for example, ikugitwa like 240 million, like health, 240 million. Gwicigiti 40, gwicigiti 30. Ugeta office of the governor, ta wikira agitwa. Then, kwatuika mantu aya tiurua by the senator, inukoria. Jakandreswa ri? Bwa mwisho, kiri ripoti iji, iriuga no iremwe, control iriuga no ndemwe, no iremwe nya kureta mbeca Meru. Nontu pending bills itira addressed, ikinywa mantu jakinywa gutuika nandi antu already ibakuriwa. Na at the same time, development, ategerania we development na recurrent, ye mbeca cia mantu ja kuthithia ja mirandi, na mantu ja gutumira mbeca obisine kenda jomba kuthithia mirandi iria, akona kwina mwanya jumunene sana. Akauga atiri, twitumira ciringi 60 gwikira imwe ngugine. Yani, you see, turitumira 60 shillings tugekira imwe ngugine. Uteka ratio ya 4 billion, 4.08, 4.01 now, 4 billion and 10 million, na utekania na million 70, akona twitumira ciringi 60 gwikira imwe ngugine. Na ndauga ii changamoto iji ciomba gutuma gwatuika Meru ni kwithira igisaba. So, senator nabwite gutegera mbeca ii cia nandi. That is the law. Wow. Ninga agatwa address. No ugatega. Now, Mheshimiwa Murega, nkiya kiri we, still, kiri thirikari cia county kwina challenge, nontu bwa mbeca iria itikwoneka thaa ii. Na nkiona chair wa finance kiri Council of Governance, Fernandez Baraza, ariuga bairirite 92.5 billion kuma ki thirikari, of which mbeca iria bataciona mwanka thaa ii. Devolution ithirite ikilukira thina inyingi muno. National government inyo ithirite ariti ngui bo for the last 3 months. Thirikari ike broke or what is happening? In extension, kiri mantu jaria mbuga jewariria, number one, na mbuge Kathuri nabatiri kuma holiday. Ingwitikia mheshimiwa bado atirauma the political holiday, nontu thaa ii ikagita kai ka ngugi. Na batu Kenya twira twita constitutional democracy, na democracy in as ugwo nwi role iria oyei na mandate katiba iji umba ku framework iu umba gwitira yo ngugi. Na ngugi imwe ni iu nandi tukwariria thaa ici. One, igu champion nyamu right cia counties boona kigina kiria babatiri kwona. And that, kiu ikio wirigiro bwakwa kiri mheshimiwa senator abatiri kwithirwa thaa ii akiarairia. By the time mundu akuruka itumbite gu champion kiri senate, ikenda into bieja Meru, mugana jung'ana fulani. But ntaigua sauti iu, na ikio kiriro giakwa, mpomba kuuga aria twauma na aria turi, there must be a difference. Nontu thirikari ii, ndi umwe inyani uria usupporta thirikari, itwauga i lazima twejane democratic space. In fact, na aria mpei kanya ga gwitira ngugi kiri current thirikari, ngugi imwe ekwa iku enhance the role iria twita parliamentary democracy, kenda aheshimiwa bona uhuru bwa kwariria mantu batina ugwa, lakini bakiarairia gintu kiria kiumba utethia mwingi. How many times twigitwe senator agi champion county yetu, tiga mbeca iria ikwija tumba kwongera? Apart from even mungaizi wetu, juria tutikwona inya thaa ici kiri kaunti-ini, tumba kwona enough ikija na apart from the COG, inya bongwa as a Senate, ibabatiri ku protect the interest cia counties, ikenda more devolved fund ciija mashinani. But the question thaa ici tumba uciuria ri, do we have that money? In one way, look at biria tu push. Agenda thaa ii mbuga thirikari ya Kenya Kwanza, na kiria mpomba kubaromba, maybe inya ni ndi commentator na aome, ikwithirwa let's stop maybe addressing more of political agenda, turikane inya development agenda tumbe ku balance. Niki nkuuga uu? Most of the time kiri arena iria igwitiwa, uriigua turi address Raila. Raila sijui maandamano, Raila sijui anga into anga the previous government. Yes, previous government had its own failures. Lakini until when tuga shift kuteta, tukiugaga itagita? The point nkugeria ku bring Mutembei, Kibaki agutonya, KANU ekarite more than 24 years. Na uti na ringi twethirwa twina economic regression kana gucoka nyuma economy yetu nkuruki ya igita ria Moi, riria masukuru, macibitari, njira ciari ikuthuka until inya mugutano ringi ija atwekaira ruuji ikenda riria Moi uu ejite tiri itagite atia. But Kibaki agutonya, one, naretere competent waziri at that time, ministers, riria bwari aba Mwiraria, Kiraitu Murungi uju, ikwari aba Kalonzo, ikwari na Mukisa, eta Mukisa? Kitui. All these na wakina Charity Ngilu. Jaria maingi bata addressere previous, Moi, biria atagitite buria batonyere ngugine. Ikenda bomba ku transform nthiguru yetu until Kibaki arareta free education iria tumite kiri economy mbi, tutathuganagia, tumba kwithirwa twina free education. Barabara iji mega dual carriage yegitirwe igita riu, na so many economic reforms ciagitwa until twakinya point tukumba gwitegemea ushuru bwetu. The same kuria our government ya Kenya Kwanza. If twomba go focus now on recovery yetu agenda more than focus effort ye igucokairia baba na story ingi, tukethirwa nandi, how do we, instead of blame game, how do we address economic agenda yetu tucoka aria turari? Nontu in as much as twaba blame, yes, it failed maybe economically, then atwatura kurira au. So we must have a blueprint. Ni ata tukauma kirinyene giki? Ugakwa kirinyene, utendereaga gu complain, twi kirinyene, anga nandi twagita atia, no ukeja. Apana, ii ugwe ubatiri uciuria atiri, ni ata nkauma kirinyene? Ki ndagita atia? Twi kirinyene ja nthiguru, atwatura gu complain. That why tuku address issues cia agriculture around au. I lazima inya batu tukaita maoni jetu, tukona how do we have policies injega iria ikomba ku bring cost of living aria iri thaa ici. But tukethirwa tutina freedom iu, na ndiuga nkigwatanagia na jaria naarua mbionere my good friend Nyakionjori akiuga naria, every time twinenkanira biria tukuuga mbuga jaja twijire, ijaria ukwirwa eta ukagite atia, ukuuga utina freedom. Na ikio muntu umwe augire atiri, ukona buru muthomi ja daktari uria twino aja akiremwa ku exercise independent academic freedom ewe, then nthiguru iu utina itite, nontu tutiumba guchangia towards development ye ekwariria rwari rumba utukuria. Ikio nkuria freedom iu. Bakathuri, tigeni ukira inya ethira twi thirikarine. Ugeni point ciumba utugita atia, ati utietera urie kiuria kiumba utethia county atia, then why are you a leader there? And many others, na MP baba. Also, utiumba kwithirwa now and then ugita akikuugaga, uyu betawa atia, kimundu giki sijui story, ita inya gwe ukiugaga atiri, this is the point tumba ku address kiri mantu a sector iji ikareta ugaruruku na antu betu batetheka. Now, riro rigi kuthira, lakini mheshimiwa, tuge tukirikia, in summary form, please. Yeah. Nkwona kiri mantu jaria ja captured ki ADP ya Meru mwaka yu twitite o 2023, 2024, kwina ibakwenda 750 million cia ku improve access to service by residents, ibakwenda kuhire 382 village administrators, ibakwenda kugura 46 motorbikes for ward admin, ibakwenda 15 vehicles cia sub-county admin, na kinya we establish, like, 15 centers, like, maybe cia kwithira antu bakiona utungata akui na ara bari. So, in short, thirikari ni kwenda kwinamia what we call wage bill. Antu bo bakombeka ati ni your parting shot. Ibwega sana, mantu ingona ya jomo ki CIDP. Ija momo nontu kethira already wage bill ni itirie, njira ya kuminyia ikuria kwandikana kairi mbere. Ukamba ku address bau. Number two, kothira ugunya mantu ja ngari cionthe, CIDP iriuga ngari 150. 150. Nontu miaka 5, it means That ADP. Yes, that Oh, ni ADP. ADP. Oh, kugura ndi ADP kuma gi CIDP. Yes. Na ndeto twe ngari ni 150. So that it means o mwanka ni 30. Mantu jau nandi uringana na iria irio, tuga twina problems. So, inkwona ni untu bu quite critical ku address wa nkuruki, nontu ri, on one side waria mantu ja wage bill, on the other side, wareta on board village administrators. Village administrators irungu rwa ward administrator. Already ward administrator narungamirite ward iria na rita ngugi cia county ndene ward iria. So to me, kureta on board the village administrator is for the purposes of politics. Maybe kenda twaringa siasa antu aria uria. Yes, iri County Government Act, lakini tukomba gu sustain kethira inya ward administrator uria thaa iji atiromba kurika na atagwakara. So, inkwona kwina changamoto inaweza kuleta shida zaidi. Wow. Yep. Murega, tukirikia? Maybe to advise on that, jau jatiombigika for now, because we can't sustain twi 52% na 35 is the recommended, kwandika more ward administrators itiombika. It is impossible. Na in CIDP, na jaria jaandika ware ti kuuga jonthe jakai possible. This is a dream paper. But jaria jabatiri utegerwa, and that why MCAs come in, na inya senator na bau bangi to oversight, to ensure what is the priority at that time, ikenda tumba gwikia mbecha iria nyingi ki development. Kwou iu ichethirwa chi wishful thinking, but not a practical solution. Nontu tiu thaa ii tumba kwithirwa ituchererwa michara, then twongera antu bangi kwandika, na inya baria beku tutikumba kubarea, tutikumba u cover even their medical cover injega iria yumba gukita the welfare ya antu baria ba motivated, then tutiumba kwongera burden iu. So it is not economically, financially viable project. Na ti kuuga tutikuuga antu bakaandikwa, ibaandikwa when it is, there is a budget na resource enough tumba kugita buria. Na ikio nkuuga, for parting shot, let's think beyond the normal things iria tumba kugita cia njira na iu ingi. Let's think ona project iria cikethirwa ci more productive, ciumbe kwongera more resources, na resources iria ci expand nandi, na aria tumba gutap mbecha ikomba kwandikana. Lakini tukagita the normal routine project, utiro twa create opportunities kiri burden iria irio ya ana betu kwithirwa bati ngugine. Wow. Now, gentlemen, nkethira nkibwite kiri igaro kiri ngitwetha ukeria mantu mwanya mwanya, some things iri au mantu yata addressed, na things unfold, tukethira nkiwita au, buna mheshimiwa kenda bututethire wari ruu. Na mbithire nkithoma ntumiri ithatu aki, kwi muntu witwa Mwirigi Koome ari we mugeni atongere betu na wapata loud and clear, akauga kiri maoni yakwa, inkuriara muno ni untu MPs ba Meru batikugwatanira na kubwithia micemanio iti utethia Meru, indi akauga au he wishes antu atongeria ba Meru bomba ukara nthi, bakagwatanira, bakethira bari kintu kimwe. Muntu witwa Mwenda Nchamba akauga, tembe nkethirie Murega na Julio sana, asante sana. Na Mbaine Ikandi akauga, MP betu bonthe ba Meru, please, endaneni na bwatanire kenda twona maendeleo, please. Asante sana untu bwa kuthwatanite na batu tukuborore kiri mubango wa siasa, tukethira tukiariria mantu mwanya mwanya uria tuwita, tutirimane thaa 3:30 kiri nteto cia weru thaa 3. Thank you, gentlemen. Thank you. Julio.